vote suye pai rimo. O MLA le bro tha ta o. Emon je bro position o klai tongha. Twi kangma bai, satung tungma bai, mai hokhuima bai wng tongmani somoyo MLA nwng bro o. Nwng MLA bro o. Nini MLA jaga bro o. Chwngni nwng hathai sio korbo o hiye. Nwngno chwng vote suo. Nwngno tao chwng samung maya. Samung se nwng maya. Nwng bro ni MLA. Hai, hai. EM doli porjonto chwngno tao phone the kebo songkhai ne ko. Nang mani obosta o. Nang mani obosta o road block khe ri nami. Nang mani obosta o satung tama hotung tama. Oso ordele sakoli bo tongpaio. Ordele bura burcho tongpaio. Tini yakung yo saye lama bacha tongnai rok tongo. Nwng tao khubo the de sunga. MLA. Tini yo Notun Bazar Malbasani MDC, EM doli. Nang bodima kauro, nang bodima sichi sorano de noa. Jati maya dophan boya hiya nang. Samu ta singke bukti lama ka, bukti twi bukka. Nang abono skang chinta khini dorkar. Chon public lama hai, hai, hai. EM doli hai, hai. EM doli hai, hai. EM doli hai, hai. Public nang nok ma khiya tong. Nang ni election somoyo election jiteri riha ADC o. Public nang ni bayak ma samung taya tong. Tini o Bidhan Sabha somoyo MLA ticket riha. Are bhai, nang tao bro thang. MLA, EM, nang bro thang tao. Public, gari gura lama himaya thangmaya. Emon poristiti klai tong tao. Delivery porjonto TV phekmani moton lama yabo. Msum si himo lamon khlai labo lama hamya. Nang chungni naiha. Nang ekta phuta phana phaini phaiya ko. Emon obosta chole tongo. Din rat 24 ghonta o road block wngnai wngnai o bisoi ang no kau rio. Are mi takhurang khurang SDM no phang bo kok sayo. No SDM ro chini korbo ne responsibility lai nung samung khe tongo. Nung ta porjonto ro chini public bai nung dekha khe phaiya. BDO nung ta ro chini korbo o. BDO ni hisabe no responsibility lai no samung daityo la tongo. Nung ta porjonto no o chini samung no nung ta phano chini samung ba ong tong ta jora tei phaiya. Nung jasai khenai phaiya. Broni nung BDO, broni nung SDM. Chong last fight chini o tini ni chwngno tini o last fight kau sananai. Road block continue din rat 24 ghonta chini continue road block tongni nangnai. Are mi takhurang khurang tini o chwng nang khe rono thwinai, nang khe chwng rono thangnai. Tobo chini road block no chwng yakarya, chini lama town jora somosya somadhan wngya han porjonto chwng road block, road block no tongnai. Aswkno hambai. Aini ang puila aini media friends no bari khakchang pai khe hambai mario. Mami singkhe bo tini chini road block je strike ni somoyo norok phaiye chwngbai phaima lai phaima bo pandrobo. Ake ang tini ro nang bwskango kok sanai, aini mung khe Noni Ram Reang, Dokhin Eksari. Tini ang jotono maksakmo kok khe bose tini aaj porjonto chini Dokhin Eksari Chalagang to Korbuk je phaima lama, abo lama emon je ang norokno sani muchungo je practically je hingye thangye nainai bung sio ba hakcha tong nainai bung siya phungmaio. Borok himani lamani motono sosiya, abo posu pakhi himo, msu himo lama nslai phose tresa lama tresa chaya wngha. Mtwi lama bo mtwi ni sim thang. Nobjoi para to Singbua. Abo lama snamo le msa sonoro snam sisi. Abo je lama snamo 2008 9, 2008 9 yo abo samungno starting khe o. Hingkhe abo 2008 9 ni je lama samung starting khe mani sindi yo. Tokni jorao je aaj porjonto kono meramot ba maintenance ni samung choliya kho, hingkhe o samung maintenance porjonto choliya ni karono borok hiya ma awa jawa khe ma gari gura thang phai ma onek osubida ni karono tini o chwng road block ma khe o. Bo road block khemani bsingdi o, jodi tini o chwng tokni jorao kono SDM, kono BDO, kono SDO, kono PW department tokni jorao bo road block khenai rok bai phaiye kau jukti the bo saphai laiya. Jar karone borok chwngno mani karongo kau the bo songphaiya wngto a chwng tokni jorao kono khoj khobor maya kho. Aremi tini o chwng nang joto no kok maksaio, tini o bo chwng chini road block khemo, ma hinkhe je chini thio bo somoisano chwng somadan wngya sa jora twi, bo chini somoisano chwng tere bangaya. Aremi bo road block, road block no tongnai, nangkhe din rat 24 ghonta nai mai hok khoinai abo kono eto boro kotha ya. Chwng ek number main boro kotha hwnkhe chini road je clean wngnai nangnai kok khe abo se. Chini road no chwng ekbare clean khe nangnai. Chini thio kaham message tonjora sok phaiya kho. Chini thio tonjora o keha bo SDM hoite phaiya kho. Erpore BDO ho phaiya kho. Erpore MLA, local MLA tongo. Jara local MLA hiye tongnai, joto jara chini takhum kho hogra jagra je hano phayung, je vote kanai borok sule, bo chini Korbuk constituency ni MLA no vote suye pai rimo. O MLA le bro tha ta o, emon je bro position o klai tongha, twi kangma bai, satung tongma bai, mai hokhuima bai wng tongmani somoyo MLA nwng bro o? Nwng MLA bro o? Nini MLA jaga bro o? Chwngni nwng hathai sio Korbuk o hiye. Nwngno chwng vote suo. Nwngno tao chwng samung maya. Samung se nwng maya. Nwng bro ni MLA? Hai, hai. MLA hai, hai. MLA hai, hai. MLA porjonto phaini phiya kho. Hai, hai. Aaj porjonto. Hai, hai. Mani hai, hai. Notun Bazar Malbasani chini EM Doli porjonto chwngno tao phone the khe bo songkhai naiya kho. Nang kmani obostha o, nang kmani obostha o road block khe ri nami. Nang kmani obostha o satung tama, hotong tama. Oso ordele sakoli bo tongpaio, ordele bura burcho tongpaio. Tini yakung yo saye lama bacha tongnai rok tongo. Nwng tao khubo the de sunga. MLA. Tini o Notun Bazar Malbasani MDC, EM Doli. Nang bodima kauro, nang bodima sichi sorano de noa. Jati boya, dophan boya hiya nang. Samung ta singke, buktwi lama ka, buktwi twi bukka. Nang abono skang chinta khini dorkar. Chwng public lama hai, hai. EM Doli hai, hai. Public ba khiya hai, hai. EM Doli hai, hai. Public nangno ma khiya tong. Nangni election somoyo election jite ri riha ADC o. Public nangni boyok ma samung taya tong. Tini o Bidhan Sabha somoyo MLA ticket ri riha. Are bhai, nang to o bro thang. MLA, EM, nang bro thang to o. Public gari gura lama himaya thangmaya. Emon poristiti klai tong to o. Delivery porjonto TV phekmani moton lama ya bo. Msum si hima laman khlai labol lama hamya. Nang chungni naiha. Nang ekta phuta phano phaini phaiya ko. Emon obostha chole tongo. Din rat 24 ghonta o road block wngnai wngnai o bisoi ang nono kau rio. Aremi takhurang khurang SDM no phang bo kok sayo. No SDM ro chini Korbuk ni responsibility lai nung samung khe tongo. Nung ta porjonto ro chini public bai nung dekha khe phaiya. BDO nung ta ro chini Korbuk o BDO ni hisabe no responsibility lai nung samung daityo la tongo. Nung ta porjonto nung o chini samung no nung ta phano chini samung ma ong tong ta jora tei phaiya. Nung jasai khe nai phaiya. Broni nung BDO, broni nung SDM. Chwng last fight chini o tinini chwngno tini o last fight kau sananai. Road block continue din rat 24 ghonta chini continue road block tongni nangnai. Aremi takhurang khurang tini o chwng nangkhe rono thwinai, nangkhe chwng rono thangnai. Tobo chini road block no chwng yakarya, chini lama town jora somosya somadhan wngya han porjonto chwng road block, road block no tongnai. Aswkno hambai.